will remain standing for the national anthem. May we be seated, please. We acknowledge the traditional owners of this land, past, present, and future, and we acknowledge the Vanua o Taubakarua. On behalf of the President of Fiji, His Excellency Ratu Nengah Malalamalavu, the Prime Minister of the Republic of Fiji, Honorable Sitiveni Lingamamanta Rambuka, the government and her people, we particularly welcome the Prime Minister of Solomon Islands, Honorable Matthew Wale, and your delegation, as we convene to the official Itoke tradition ceremonies of welcome accorded to the Honorable Prime Minister of Solomon, as we honor your first official visit to our beloved nation this morning. Honorable Prime Minister, the Itoke traditional ceremonies of welcome being accorded to your Excellency this morning is a mark of our very highest regard, of our respect, of our honor, and of our solemn acknowledgement of your taking office and of your visit to Fiji. Before we begin with formalities, it is only appropriate to begin with a word of prayer, to thank the good Lord for our provisions, for our sustenance, and for his continuous favor. We now request Reverend Israeli Kadimaiwai to begin with a word of prayer. Please allow me to read a scripture from the book of Numbers, chapter 25, verses 7 to 13. Then I'll lead us in a prayer. And when Phinehas, the son of Eleazar, the son of Aaron, the priest, saw it, he rose up from among the congregation and took a javelin in his hand. And he went after the men of Israel into the tent, and thrust both of them through the men of Israel and the woman through her belly. So the plague was stayed from the children of Israel, and those that died in the plague were 24,000. And the Lord spake unto Moses, saying, Phinehas, the son of Eleazar, the son of Aaron, the priest, hath turned my wrath away from the children of Israel, while he was zealous for my sake among them, that I consume not the children of Israel in my jealousy. Wherefore, say, behold, I give unto him my covenant of peace, and he shall have it, and his seed after him, even the covenant of an everlasting priesthood, because he was zealous for his God, and made an atonement for the children of Israel. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Our scripture today comes from one of the sobering chapters of the Old Testament,
Numbers 25, as Israel stood on the threshold of the promised land. After years of God's miraculous provision, they were drawn into compromise at Baal Peor. Their outward success could not protect them from inward unfaithfulness. Their greatest danger did not come from outside enemies, but from abandoning their covenant with God. So Scripture reminds us that every nation rises or falls not merely by the strength of the economy, military, or diplomacy, but by its commitment to righteousness, justice, truth, and reverence for God. So in the midst of Israel's crisis, one man stood with courage and conviction. Phinehas acted with a holy zeal to uphold God's covenant. The result is remarkable. God declared, "Behold, I give to him my covenant of peace." Verse 12. Notice that peace came through not ignoring wrongdoing, but through restoring covenant faithfulness. Also in the Scripture, peace is far more than the absence of conflict. It is the fruit of right relationship with God, which then overflowed into right relationships with one another. There are three timeless lessons for us leaders, and perhaps all of us this morning. Number one, leadership carries moral responsibility. Moses, Joshua, Phinehas, and the elders were accountable before God for the spiritual and moral direction of the nation. Likewise today, even the Prime Minister, every parliamentarian, every church leader, every chief, every parent, and every citizen influence the future of their people. Leadership is not simply about governing institutions. It is about stewarding trust, protecting justice, defending the vulnerable, and encouraging what is good. Secondly, peace is built upon righteousness. The Pacific desires peace. Peace among nations, peace within families, peace in communities, peace in our economies, and peace in our region. But Scripture consistently teaches that lasting peace rests upon truth, justice, integrity, and obedience to God. As the psalmist declares in Psalms 85 verse 10, righteousness and peace have kissed each other. So when leaders pursue righteousness, peace has a firm foundation. And thirdly, God still calls peacemakers. Phinehas became a peacemaker because he loved God's holiness and sought the welfare of God's people. Under the new covenant, Christ calls his disciples, "Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God." So our calling today is fulfilled not by violence, but by courageous pursuing reconciliation, justice, truth, mercy, and holiness through the example of our Lord Jesus Christ, who is himself the Prince of Peace. As Fiji and the Solomon Islands continue to strengthen their friendship, may our partnership be marked not only by economic cooperation, regional security, and diplomatic success, but also by integrity, wisdom, compassion, and reverence for our Almighty God. So may our prime ministers be granted the wisdom of Moses, the courage of Joshua, the integrity of Phinehas, and above all, the servant heart leadership revealed in Jesus Christ. May God establish among our nations his covenant of peace, not merely peace between governments, but peace grounded in righteousness, justice, and faithful obedience to him. Let us pray. Sama-sama. Gracious and almighty God, we acknowledge you as the creator of the heavens and the earth, the Lord of all nations, and the one who raises up leaders and calls them to serve with wisdom, justice, and humility. So today we thank you for the friendship between Fiji and the Solomon Islands. We thank you for this historic official visit of the Honorable Prime Minister of the Solomon Islands. And we ask your richest blessings upon him, his family, his government, and the people of the Solomon Islands. We also pray for the Honorable Prime Minister of Fiji, the government of Fiji, and all leaders throughout our Pacific region. As you spoke through Moses and honored Phinehas with your covenant of peace, grant to all our leaders hearts that seek righteousness above personal ambition, truth above convenience, justice above partiality, and service above self-interest. We ask that you protect them from every form of corruption, deception, pride, division, and compromise.
Give them discernment to distinguish right from wrong, courage to make difficult decisions, humility to receive wise counsel, and compassion to care for every citizen. May they become instruments of peace, reconciliation, and hope among the nations of the Pacific. We pray for our churches, communities, traditional leaders, young people, and families. Turn our hearts continually towards you, that we may walk in obedience, love one another sincerely, and seek the welfare of our neighbors. As your word declares, if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, forgive their sin, and heal their land. And as Apostle Paul exhorts us, I exhort first of all the supplication and prayers, intercession and giving of thanks be made for all men, for kings and all who are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and reverence. May the peace of Christ rule in our hearts, our governments, and our nation. May Fiji and the Solomon Islands continue to be faithful partners in advancing justice, unity, stewardship of creation, and the flourishing of all Pacific peoples. We ask all this through Jesus Christ, the Prince of Peace, our Lord and our Savior. Amen. Paturang saja ko na pamalimpo sayal. Allah misalkan dimatin tu paturang Solomon. Misalkan tak misalkan nak kena belu taki. Paturang na Prime Minister. Sa tingin tu misalkan matakan jendai. Namuli matin tu biti. Kena belu taki. Lala kabis, nung cik-cik sa naman turang bali, nagtita ko. President, matin to biti. Sa tingin turo sa talaga ng pupunta na boseado, kaya na belu taki. Turang na Prime Minister, nakuno ay nagkorporua, nung cik-cik sa naman turang na tinabat. Kalau misalkan kaya na bubali lingin ni Karabi, pero sa dami sa kita kubo. Meron sa ako lang tinitakan, magtakain din tayo. Anong muni tabi sa umay? Anong mata sawa? Matin to biti. Naisip mo lingaw na muni buto ka kina. Muni takadako, ni sa kadibi kina. Ano lang ni matin. Kamuna ka sa tayo ni umata-mata, sa dua bata. Ano lang mo ni matin to biti. Sa rolata, ni kaya ni tabi. Karasa mo ka. Karena kata na punong menon. Sarang tabi sa tal tungay na kung na bubali mo kami matay. Sama iba kan din nataka. No muni kita bagi ko panuan, no muni mati tubi. Yan mataka din tayo. Kamu na ko sama itu ber. Sa iki muni ngalobi ko turang. Ini butuh sa kati umay ng dali ni Soso. Yan nasingay din tayo. Sa alilay sa kati ko. Ano itagi nino na tiko, mani na wasa wa kalunga tataka sa atiko. Kalunga sa atiko kina na belu taki na lomo ni matin tu. Kalunga sa atiko kina na kena beng karabi. Kalunga sa atiko na kena kautamata. Pero sa antag. Kararunga na ito kutubo. Wal-wala sa atiko na po sini kamunang. Ay ngalobi wa turang. Kung sa wala bera sa atiko na matin tu. Lomo ni pasayado, lomo ni matin tu wa turang Solomon. Kaya ni muri na sosorato. Kaya bisa kena kamu nang metapa. Pagkoro-koro taki na kamu nang mga turanga. Sampai na sa lebih tokai ni bi mga turanga taki.
Ntelan ne belu takin na kasing-kasing no cukup-cukup no turang wala presidente no tomatin tu. Wala usang melalang besi. Cukup-cukup no turang wala tiyo kau na isukul. Ano lang masakan ni imposyado. Karena na belu takin no masakan matin tu. Turang sa kana prime minister. Cukup-cukup turang managor-gor turang narat. Pinabat. Iles-ilesin matin tu. Iles-ilesin na matin bi matakin non to buru-buru sabi nga bing karabi non to manuan. Na cukup-cukup turang may kumpuna. Turang balat yu kabana bunyi balu. May burin basanga, mana maramban la rong tidu ketin maramang turang na bunyi balu. Pakin no matin tunggang no tawata. Bi mata tamata. Du kai sarang bulan na no muni cukup-cukup. Pakin na bitikin na may karisto. Kaya mata mo teso sama itu ko biti sadi ko menakena kamunanga ana kundo sakana turang na prime minister matin to Solomon kaya naleni wanga buka turanga sa tanto sa katumay enay mata ini singa ni bulo chulay na no meniti ko na buko ni talon wa kena bengarabe na sa bole bu na lebi buka turang takin non ringomi siya non mutu ko no meni matamura sa tan na bikin ta buka turanga de kelekin no meni bonwa sa buka bini taki ne alo buka turanga buka tamani bikin ta baki Krebu anak kalau misal sombur cikgu nono lolo nono muni benua, nono muni ngono ne belu taki, tumbu nabe kabina kan nono biti, rabuti ko nabe ngarabe ne sigini ko ngarabe ko bina kan itabi, sadi ko bina kamu nang nabe ko bina binaka, nono cikgu nak kalau na itabi ngarabe ne sigini ko nabe sing satu ini matanda, tumbu cikgu biti nabe kabina kan, santun dong sa kana sali kamu nang mana, hey dina, amundo, hey. Kamu nang saka, nang kalau belew, oh saka. Wah, oi. Tarong sa turang saya buat kisah anak kalau saya nggak boleh bosan. Waktu turang sa kaya na pasyado, puno ko turang Solomon. Tapos ati ko na ililin pasyado kana kamkom sa kanising ko. Ando dapat sakit ko na ngod ko tura kan sing sa kaniko. Di ba sa kani sing matay sa kaningo ndo buting sumeka ndo bono. Ara bintu sa kina turanga me laksakan do na ibalabal. Era ngarai ka kinta bagi sakian na biturang ana nundu won ngado batura ni ko sumay tekin tur sa katiko may labe sa katiko tur sa katiko na batini lawalan Lebu naka. ikasong ko lingam ibu tek sa katiko no ni indo na urni wiwi ra ngangke na maram ko sa kana nundu ipa Muhammad. Kala ni sukuti mai na wasa-wasa na bida na singo magima ro tabe dumbu mai ngo be non reba mama to na mo reba tura so ro no do no magita tino mai na ndagi kudu ebit ngo na bono man ro mai baka kata-kata toke ro mai tik sa kana ngono reba tura na mo ko sa nin ro bulan e baka non ro tik sa man ro bono Nutay sakit ko ni na linggo bisa katigo na wika sama to baru tak sakit ko na
na we kaun rau me ran ro me maru sakto ke na benda singan romantik sai ke non ro bono watura na kamunanga na iwarte ni bang mama lan sa to ke matun ro watura ngai yang masakat ko ni matin to biti amanon re yang masakat ko na ilu ni bono biti na turang na prestige na bono lalang abis bersaka dengan turangan na tidak kau na isok na non re yang masakat ko na turang na ilu ni bosabu nanda banduan ang koro-koro bersa kana turang na tuina batu kana vi mata bonu arati usakan na sing sangan iku kana matin tuetulu kumbuna bersa kana manu turang na buni bolot tikamba berbasanga bersa kana manu marambala turang kita na buni balu kapasa tan lagi na matin tu ya kan na tobat ni teksa kat kinan dona tinggon ni teksa kat kinan dona bosa mantang sa itu me bakasa kana kana ibu rau so do bisa bisa kat sing sangan iku membal malam sa kat kinan bosa ni kamna nanun roy baka mama na ngone baka turangan tapi bonwa sa tabu tigi masak kana kam singan sangan kuwa na bonon to bono turangan solmo na kene muri katu Jadi bisa kecil nak kamunang metapa. Waro-waro tak kena kamunang apa keturangan. Kene nak kene balen-balen. Wongga nak kene tuk-tuku na ya apa keturangan di buka mamat. Sarmai tapa kene ngomi. Apa kesulumi. Ena nomuni mata sawan. Sapa ko bina katakin na apa keturangan. Ni bina numi ni buka rudetere. Be kinta baki. To buka rotak na nomuni mata wor sapa ko bina ka. Na liu ni matin tu solmon ron ramai seraba be buka dori non rapat katari saya buka rita kini be wakan binaka kapambo tinir sangat telgan ulangi no muni bonua ene semati muka or sa semati ni kila bo binaka na sa bule bu nalo koturan kamu na ni loloma ni yaw ni binaka ni be binakati sa kamu na ni dei na be wakan di koturan dei sang na bono biti na kene bo raw na kene tobo liu tiku na langi ni besau sapa kan nu itiku ni nasa di kui bakakina me kui ta kilai ni borau ndo kelikin na bunongo me tuku ni sombutiko na keni borau ya ni borau tu de kin na bunongo de kin na keni borau sarab na bi buno bitir ndo basik mai sarab itali sakatiko na mata kay ndai sada buti na buka bini binagaliw salabe ti bona kalo na kamunanga na keni yaw di buka mama sombutiko na ndoloma kalunga tiko na beli utakin na matin tu kalunga na ka ora mursa katiko mai tumbu tiko na lot tu si sala tiko bagadi na raram na delo lako sandung dono sapa-sapa ni kini kamu nang ni kene yo turang mana dina amdo kamu nang saka na kene yo lew out saka Sering tahun punya tahun. Bermotor kurang. Sahabat kurang asa kai nama tentu. Ilulu ni berselau na
penguasa kosol muni naturangan na Prime Minister. Nasaka. Tosa kan na punya kona. Laylay sa Aliabu. labi mata muni na matakan pindakan singa pindakan. Nasaka binaka. Isiu-siu waturang asano dari isiu-siu sa katsukan na laylay biti. Naililu sa kanimatin itu turang na prestedi nabun masa kay lalang besi wasa kan naman turang na kila. Perantap sa katsukan na lilinu basalawa turang na Prime Minister non rabun masa ka nang baru wasa kan ratu na tinamat. Aliabu. Ni kalau wata sa katsukan biti membutuhkan na boleh wala ni tantu sa kana nungungan ni turangan ang dahil ni sosoy biti dan namatay sa kanino ni siko pamati ni tu yan kaya natabiti sa katsukan na itutu pa Prime Minister kakaliw sa katsukan na babin mo may ready sa katsuko so nang unisala sa tumbuha may siko bisa katsukan na namun rawanwa yan kaya nabiwakan ni pamati ni tu ikan isiw-isiw sa katsuko sa kamata mo ni dan sila na Roko bisa kana kulumbula, kaya namaroy sa katsukan ng bula, karang na may bestari na sige minakaninday, kaya na muni tuturere, muni nganji ba may kinanandali ng rososo ebiti, sa kaliusar na mabila. Rososo sa lilinga, nabikaw ni Simutskin na sige minakaninday, ano itagin ni Naremul Taka, meron ikalungan sa katsukin na muni tuko ebiti, ni Beren na yelis ko nila walako. Inayat solom. Saban balam sa kan nawas ni siu-siu waturana. Sibut sa katsukin na siu ngandi. Ngandi sa katsukin may kina kay bisi kina matin tu yan namun ibono sa kay bici. Usawata bera waturana sa kan naban mo sa wata wata tumatikina na kental tal sorakyat. Tarik sa katsukan na yan kona. Inggoy mapuro takin na yang kona pagturanga. Na isiw-siw ni bunua. Na isiw-siw ni loto, isiw-siw ni matintu. Alam bisa kacukumay na icukucuku pagturanga, nindalan ni benggaram mineng kasi turang sa kana presidendi. Na icukucuku pagturanga lalang besi. Turang balat yung takaw na isukul. Kalau misalkan di Mbosiago, sanda misalkan na iluluin matintu na turang na Prime Minister. Menang koro-koro turang na ratu itu ba. Neusak ni bubale. Bengkaraben lo misalkan matin tu biti sardambe. Sapa turang sa turang amen lo ticisu na kana be kan na kana bubale. At tamatan dinto ira sa bengkaraben no muni chiku sarokat menon rono. So I think ko manang ko na ni sim-sim na bukun na ililu matin tu. Mana atu Solomon sandam sa na turang na Prime Minister. Santi nerendo kana buku ni lilo ni mata nawai, na lilo ni mata nelon. Punya kon na saya ilo bikin nelo muni. Saya ilo ni bilu taki. Saya ilo talangan ni bikin gomi. Ai tukuri ni bonua, kene borau ni gomi na ilaw ko turang ni signi kuwa. Sarabi na kana mata na taki na borau ko turang. Kleito na kawe na buwan. Na boleh puna kana may sibutin ni ilaw ko. Sa ilaw ko makawa. Tento kana kasi ni murima we bulinga. Ndo na muni salmo ka sa tiwoti. Yang sabu kami ni nak ni sangan ni loreo ya. Ori rega tu ngana bi wakan masih mati wo ni signi kuwa. Mai tampa kana bunne ngon le ni sibu satte ke duran na kun bo kami ni nak tak. Kire wona kalau na teman-teman sombunan rolom kalungat. Kalungat na itam me garabi. Kalungat sa katsungo ni besing ni mataka. Ganggal na be wakan ni. Handon don na ina kini sibu bo turan mana. Hey, dina amdo. Hey. Na punya kono sakan, na isiw boleh. Au cak. Na boleh.
Sangga itu kesot tu nak berturang. Kasi, Baba.
Kuwa maru nidhani rau sesegilo manita Taunata kau wanasari rau takakita rau be Nomo samate Kita harus satu negara turang. Rusimbale kulanimo, Rusimbale kulanimo, Rusimbale mode tagata, Rusimbale mode tagata, uruya sombue uruya la, uruya sombue uruya, uruya na kari kari niwa, uruya na kari kari niwa. Enggak masa tu nak berturang. Di berturang saya aturan. Aturan sa tiwa na matentu. At sumoni rati kaya na ilu matentu ka na kamulate di sini ko. Kan kaya na bi maten mura wakati di. Roko bindo kay
Asalang muro tu mani alel baka matintu kana kam na kanisin ko. Jika sa kay matamuno na iwasin ni memuno yang kana baturang kam na kanisin ko. Lagi samay kundu ti kon raki. Samay gi mati kana bisip sibuti wawanwa. Pati matamun raw na iwasin yang kana baturang. Amangiti baturang ang ramangiti ng turang na presidente. Matin dua biti, lalang besi, ang rai tigo na turang na pinakaw, na isukula, na ibubo ni kono na kamal. Yoraya mangiti wa turanga, ang nililiw ni matin tu ng korwa, ang rai tigo na ratu na tinakatu. Ang mangiti wa turanga may nagbalebe kumpulan, ang rai tigo na budbalo di kama. Gurang pasangan matanrawan marambala raw tinriketi na budbalo. Matin tu kan enggak to kata. Non ramang iti tal tu no. Nabi mata ni bi matin tu sam ramai tigo kana kam gunakan sing kuat. Kira bi mata tamata sam ramai tigo ibiti. Non ramang mangiti tu tiga mata murah kana kam gunakan sing kuat. Anak-anak bakal sama itan beti nai kebitu ni pula. Tama itan beti ni kuat kena matin singa. Lutan tu main nangan bakat turang akan kamu nak sini ko so itu main kuntuan rek tempat-tempat ini pun wah rometi ko rawa mati mamu kana sini ko makali ko na anak mangiti ti mata mun rawa lelai mati mamu anunui makanunui ko ni matin tu biti ni namay ko ton dewa mun rawa kana mangiti kami namay bangka ti ko ni bizana singang ro rometi ke kana mun rawa jali pun wah. Umay batang berti kena baso ni mangiti. Kenapa nuah? Pilih matin tu niat solmonin. Karena man matin tu kena murika tu. Boro-boro tak cuma mangiti kurang. Raisa boro-boro tak kena mangiti. Mangiti kurang ane wasin yang kon. Sampai cukup main orang sakit matin tu, kena velu tak kena dalam mening kasih. Turang sakit presiden di nonton vital mani, lalang besi, orang berlatih kau naik sukula. Kalau mening posiato tentang penaturan prime minister, kena lalu matin tu, lebih kerap yang lalu mening cukup-cukup, sar cukup nak kena lebih mata taki, sa kau mengiti cukup mekumpulna. Mangital nga may murbasa nga kino matin tungang kanan to bata. Mangitin luto, mangitin ibubal ni biwa kaniliw. Sa ukat ibiti minando kunwa. Sa may din kong ko na kunraturang na prime minister. Nula mani matin tu na solmoni. Saan tayo sa chukit kimni. Natapot ko na baka binakaliw. Sabi ko na numi. Sa mangitin biwa kan data. Biwa kan na tamatin ni kalo. Narukun ni chini pa ambasya ko na mangiti. Kaya bukan jauh teka wana itu tu tak makan ni sambal aku ni lakon. Sa mangiti ni bengkarabi, ena bukan ni tabi. Sa bengkar dibikin nakalo mer bengkarabi kin. Na boleh pun nabi bukan ditaki. Sombut cikgu nolong mana turanga. Sa utu cikgu napa nuah. Kato cikgu gol-goli. Sudah cikgu nakalo na pun ninggalan nak ngauna. Kato non rabuli na soli. Tumbo baka kina na lotu cisu me baka kato takana binangan alomanta. Garap ako binana kene tabi, sa mangiti ni bulunday, sa nundon na mangiti mo turang mana. Dina, amdo, na mangiti saka na kena uroy lebo, out saka. Honorable Prime Minister, Your Excellencies, dignitaries gathered here this morning, traditional leaders,
I wish to acknowledge your presence and the warmth of your reception this morning. It's my visit to Fiji has been a wonderful visit since landing last night. The guard at Nausori was wonderful, and of course this is something else, otherworldly. I appreciate very much the respect paid to myself on behalf of Solomon Islands. But of course, Fiji continues to provide leadership to our entire region, and we look to Fiji for much that is important to our Pacific. And of course, a lot of the discussions will be fleshing out some of these issues. So I thank you very much. Thank you. Wabitsaka. Walu. Libisa tu nama sama turanga. Nabo sa nibilu taki nabo sa mga tama. Sa erba turanga sa tu may nililu na matabosi. Ini tu Solomoni. Ratam sa tu naman turanga na Prime Minister. Bigo misa tu na itutuba turanga na recover na muli na toka. Bigo masa tu na matitu viti kene bilu taki. Kikime minalewan itu bimita misa matam ni sikin kuah. Kene sa na kalombula. Pakalang ta tu na itutuba turanga. Bigo misa tu na itutuba turanga. Daw sa tu na itutuba turanga mana. Indina. Nagsaka. Naka. Tama. Oi. Sa turang sa katikoy na lo manimbosyado. Namaten tu sa Solomoni. Ang dami sa ating unaturangan na Prime Minister. Kinabubala ni Vengarami Babanua sa Tangu. Namatasawa ni Ivanua sa Wawiti. Sando sa anak kamu nang alilew sa labet yang matam ni sa kamu nang asakati ni matentu. Irasa na gana value taki. Lalang besi. Irasa na turang na tuita kau. Ay so kula na ibubu ni buno sa konrobe na turang sa na presidente. Randam sa kati na kamu ni. Ay liu sa kaning bosyado. Nanggorwarua versa na turang na tuina batu na ratu. Prime Minister sa kanin ng Tabanua. Sa kamu na sa ating may kumbuna versa na turangan na bunyibalo na tuikamba. Buwan pasangan, ang marambal na rutin riketi turang na bunyibalo. Kaya matentu nga bewa kanina tobat. Randa sa ating nabubale may mataki. Randa sa ating nalaw ni pasyado. Yan ang namuni matentu biti. Isa may sarapan na kani bala-bala babanua bawa turanga. Vengarami dedere ni buno biti ibe ke muni na matasa ni sinindai. Sa ibarita gini non marau. Sa ibarita gini non razingo mana ilaw bawa turanga. Katandu sa tiu mena ni mami matasa. Nakamu na sango sa ke muni bakatale bawa turanga. Watale sa kina nawang kabesi banua. Dina ni nabi total na singo ni na Vengarami bolikina. Sabang ni na matentu ver na gana venu taki. Ni ko ni na be Ngarabi na dei en anganga kana marroi sa tiu na be kani ni bunu erua sarongo ji sa tiu na gani tutu sabe ko kani makaw. Salai sa na kamunanga. Sano itagi ni ko ni na tingo makaposwa kalungat taka. Kalungat sa tiu na be kani ni matentu erua. Balmalaw sa na gani tugu-tugu sa wa tambera. Inabunuwa sa ko Solomoni. Kaya belu tagi sa soragado.
na kamunang nadaba. Boro-boro ko tayo na kamunang huturan. Kaya naki, kaya tuktuku. Sa kamunang ni Bunobiti, kaya bilutaki. Kaya lang sa kanil pasyado, kurang sa kanil Prime Minister, wala usang ng boro-boro. Kurang raratu, dinabat. Kamunang sang may kumpunan. Kamunang sang may purun pasangan. Kamunang sang talangan matin tutawat. Matin tu sampai pinggarabe biti. Kalau sangat negosiado, makin naluti cisu. Sa kamunangan ibu katali, dan mau ibu katali kina. Matin tu solmuan dan tambahan turang Prime Minister, dan matang sangat kuat. Sabar kau beli benak. Tahu kau ni pinggarabe, ibu kata kelar. Kuna na tahu kau ni beli utaki. Sarami juga nama tangan kuah, musabkan yunui, ngai sopu juga nolong mana turanga, ngai rai juga di solmoni, tapi tal tiko, sabkan yunui, ini siang ini ali alam bertemu ni orang nabi solmoni tiga nak kena tuan yang nabi kotor dari taki, kasar tu mana tu kena nonton nuan, orang yunui ni ada sopu sekat juga ni nolong, ni kamu ni mau tahu, nak kena sosok juga nabi bakal meltaki, dan mana kegerali. Sabawan nun isang tiko, hindi siya mati baka binaka na biyakani. Rangali tiko na nolong na turang, rananda ko tiko na nabagdemo. Nag-isota tiko na nolong, nanangaw na nakalo. Di tiko na banuan, di tiko na nanda belutakin, mamani matintu. Tunggu tiko biti na biyaka binaka. Ngangga tiko na matintu ni kalo na manda, sandong doon masab-saba. Nagkamunang ni watal turang mana. Dira, amdo, amdo. Kamu nang sa kay lip, paul sa. Honorable Prime Minister, the Ivakatalig signifies the conclusion of the traditional ceremonies of welcome. Distinguished guests, ladies and gentlemen, there concludes our formalities for this morning. Thank you once again for your presence and thank you for your patience.